Uqawa, ḥedd ḥennu fell-awen. Amek tettilim akk? Ha? Acḥal aya, ha? Acḥal aya nɣab ciṭuḥ. Ma d asemmiḍ acuɣer, ma d aẓɣal acuɣer, ma yeḥma lḥal acuɣer, ma semmeḍ lḥal acuɣer, ma yekkat ugeffur acuɣer, ma yekkat udfel acuɣer, ma yekkat ubrur acuɣer, ma yecreq-d yiṭij acuɣer, ma ur d-yecriq ara acuɣer, ma ur d-yekkat ara ugeffur acuɣer, ma yella usigna acuɣer, ma ulac asigna acuɣer, ya baba weḥnini, ma yeṣfa-d igenni acuɣer, ma yers lebḥer acuɣer, ma yeḥmel acuɣer, ha, ba, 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 ba. Jamais nesseqniɛ nekkni. Yerna tettu, tettu bifi. Imir, imir nettu kullec. Ha, yettɣiḍ-aɣ lḥal. Meɛna, imir, imir ad nettu. Ad nettu belli iṭij ulac-it, yuɣal-d usemmiḍ. Ad nettu belli iruḥ usemmiḍ, yuɣal-d yiṭij. Ad nettu belli yeḥma lḥal, yuɣal-d usemmiḍ. Ad nettu belli nettergigi deg uẓɣal neɣ nettuddum d tidi. Axaṭer ulac asemmiḍ, ad nettettu. Ad nettettu. Surtout nekkni s Leqbayel, nettettu. Ay, ur ẓriɣ ara acuɣer. S Leqbayel msakit, iṭṭes akk i lqecc-is. Ḥaca, tella yiwet n lḥaǧa i d-yessakayen Aqbayli. A tinna steɛṛfeɣ tessakay-it-id. A wen-d-iniɣ neɣ ala? A bla Ṛebbi ma nniɣ-awen. Aha, ah. Aḥeqq Ṛebbi, yiwen deg-wen ma yeẓra d acu d-yessakayen Aqbayli. Ad yili yeṭṭes, iwet-itt à mort. Même isker, iwet-itt à bloc. Ur yeɛqil yemma-s, ur yeɛqil baba-s, ur yeɛqil axxam-is yeɛreq-as. Mais ḥaca yiwet n lḥaǧa i yezmer ad t-id-tessaki. Ad yili Uqbayli yeɛya akk, yemmut, iɣeblan, stress, l'angoisse, yečča lkarbir. Ad yili Uqbayli-nni, Ṛebbi, zzɛef-it-id tmeṭṭut-is, ad yettgalla, bla Ṛebbi ad s-bruɣ, ad tt-nɣeɣ, neɣ yennuɣ d mmi-s, neɣ yennuɣ d Muḥend n At Ɛli, lǧar-is, ad tuqayet, acu ad t-ikalmin? Yiwet n lḥaǧa, aw kan d acu-tt, a bla Ṛebbi ma nniɣ-awen-tt-id. Même tameṭṭut, a surtout tinna, ad tili anyir-is yekres, mačči d tayerza n traktur, d iɣuḍran, d imerǧan. Akken ara tsel i lḥaǧa-nni, ad yuɣal ad tecmumuḥ, yerna ad tefreḥ. D acu-tt? A bla Ṛebbi ma nniɣ-awen-tt-id. A surtout tameṭṭut, neɣ tamɣart, dɣa, izad akk. Tefqeɛ akk ɣef teslatin-is, ssiɛqa, tihna, Belɛid yefka-d, tihna, Muḥend-is ur t-id-xellṣen ara, bla Ṛebbi ma tewwiḍ deg ukufi-agi, sidi, ad tewqeɛ akk, ad tgalla, zzmi tkeffart ma teččamt, ad tɣelq tawwurt, ssiɛqa, ayen, bla Ṛebbi ma yekcem-d wergaz-im, alkul akken ara tsel i lḥaǧa-nni, dɣa ad tettu. Ad tettu teggul, ad tettu zzɛaf, ad tettu kullec. D acu-tt? A bla Ṛebbi ma nniɣ-awen-t-id. Aha, wah, awa ad d-isefrun. Aqbayli, ma tebɣiḍ ad t-id-tessakiḍ, tella yiwet n lḥaǧa kan. Tzemreḍ ad t-id-tessakiḍ. Nekk ẓriɣ d acu, a bla Ṛebbi ma nniɣ-awen-tt. Aha, alamma tessefram-tt-id kunwi. Taqbaylit, kif kif, même mecṭuḥet, même mecṭuḥ d aqcic, même abibi ma yettru. Ulac abibru, ulac ayefki, ur d-yekcim ara baba-s, ur d-ixelleṣ ara. Akken ara yesli lḥaǧa-nni, ad yettu abibru-nni. D acu-tt? A bla Ṛebbi ma nniɣ-awen-tt-id. Ah, ah, wah. Ḥaca les animaux. Les animaux, lḥaǧa-nni, xdem-asen-tt-id neɣ qqim. Neɣ wiyaḍ. Iṛumyen, akk-nni wiyaḍ, wiyaḍ. Mi Leqbayel, lḥaǧa-nni, ma yeṭṭes ad d-yaki, ma yezɛef ad s-ikkes zzɛaf. Ma yungwas ad s-ikkes l'angoisse. Ma yestress ad s-ikkes stress. Ahaw kan wa d-isefrun. A bla Ṛebbi ma nniɣ-awen-tt-id. Aha, wah. A ulac, ur n-qqareɣ ara. Ah, ččḥeɣ fell-awen. Ččḥeɣ akk ɣef Leqbayel akk. Axaṭer bezzaf tettettum. Ad tettum kan akka. Kan ad wen-d-iniɣ tura, par exemple, times-nni yerɣan, tettum-tt. Times-nni ixedmen axeṣṣar, tettum-tt. Imeḥbas-nni akk msakit, tettum-ten. Crif Ḥamani yemmut, tettum-t. Lwennas Meɛtub yemmut, tettum-t. Mulud Mɛemmri, tettum-t. Tettum Ferḥat am akken yemmut, tettum-t. Ih, yella lmut yugaren lɛebd ur nkeččem ara s axxam-is. Akken i k-yenna Lmulud Zeddak. Dayen. Ama ad twaliḍ taddart-ik di les photos, di les vidéos, yernu tzemreḍ ad truḥeḍ. Mačči d lmut tinna? Ala, c'est mort vivant. Acu k-d-yeggran? Ntettu, ntettu, ntettu d axeṣṣar. Ur ẓriɣ ara kan. Cfiɣ yiwet tikkelt asmi reggmeɣ akk Leqbayel, ssiɛqa, ayennat, ttgalam akk fell-i niqal, après tettum ihi. Tettum, ur ẓriɣ ara acuɣer. Aḥeqq Rebbi, ur tzadem. Mi ara k-profiter l'occasion, selleɣ-awen-id akk. Parce que ẓriɣ tettum. On oublie vite, nous les Kabyles, même nekkini, parce que nekk d aqbayli. Ad tettuɣ. Allah ar aytmaten ar tettuɣ. Tettuɣ. Din ad waliɣ lḥaǧa akkagi, neɣ ad sleɣ i lḥaǧa, ad d-mmektiɣ. Din tɛedda lḥaǧa-nni, amekti-nni yemmut. Supprimé. Ulac-it akk. Ur d-yettban ara akk. Axaṭer tettuɣ. Ayɣer tettuɣ? Axaṭer nekk d aqbayli. Ṣafi, tebɣam ad wen-d-iniɣ acuɣer aqbayli ma yella yeṭṭes, tzemreḍ ad t-id-tessakiḍ s yiwet lḥaǧa. Mačči d rregmat, wellah ma d rregmat s wacu tzemreḍ ad tessakiḍ aqbayli. Jamais de la vie. Wellah ar d yeṭṭes, ṣelli-yas, rgem-it akk, ṭeyyeḥ-as, ẓer, bla Rebbi ma yuki-d, ar d yernu taduli. Aqbayli ma yezɛef, rgem-it, ṭeyyeḥ-as, neɣ yezɛef, yezɛef, wellah ma yeḍsa-tt-id. C'est bon. Aqbayli, tella yiwet lḥaǧa kan, aha kan wa tt-id-isefrun. Akken ad wen-ssufɣeɣ ifwad-nwen, bac akkenni ad tt-id-mmektim kunwi, u ad tecfum, u ad s-tinim, wellah ar d ṣṣeḥ-agi d-yenna Ḥmed Aberkan afuḥan. Bu iḍarren yerkan. Wellah ar rkan iḍarren-iw ay atmaten. Tura i d-uɣaleɣ deg upulay. Ttraḥen mebɛid. Tidi, aẓɣal, apulay, ya, iẓẓan yuẓaḍ. Tidi, la, la. La, confinement, txedmeḍ, ad tkecmeḍ ar texxamt n yuẓaḍ. Confinement, confinement. La, xas wet-d les piqûres. Am iqewqawen. Mais timellalin-nsent lhant. Ahaw kan ihi. Aqbayli mi ara yeṭṭes, amek i tzemreḍ ad t-id-tessakiḍ? Yerna ad d-yaki bien. Mačči s rrabay, neɣ ad s-tiniḍ akka ara s-txedmeḍ, neɣ ddin n baba-k, neɣ ad s-teṭṭfeḍ di tewwurt. A Muḥ, kker, kker, ahan d lweqt, ahan iḥwaǧ-ik lmir, iḥwaǧ-ik l'armée, iḥwaǧ-ik iǧader, bla Rebbi ma yekker-itt-id. Allah ma tuqeɛ-itt-id lmal. La yiwet lḥaǧa-k. A wen-d-iniɣ amek ad tessakiḍ aqbayli. Ha? A wen-d-iniɣ. Ɛebɛa tura a wen-d-iniɣ aya. Dombra qerba qerba, dombra qerba qerba, iḥu, dombra qerba qerba, dombra qerba qerba, dombra, kkren-d, kkren-d, kkren-d ula d lǧiran, kkren-d akk lɣaci, tiḥdayin, tiḥdayin amek i d-ttakint? Ṭṭsent. Ulac, ttunt, ttunt belli ttɛicint. Amek i ttmektayent belli ttɛicint? Amek? Ha? Yuli wass ṣbaḥ lxir, yuli wass ṣbaḥ lxir. Tiɣratin a tilawin! Awi-d aggus-nni, awi-d. Yallah, yallah, a Nna Faḍma. Tiɣratin ṣbaḥ lxir, yuli wass ṣbaḥ lxir. Oh, ya, la Kabyle akk tuki-d. Ba, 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 ba. Ukin-d akk les jeunes, ukin-d yemɣaren, ukint-d tlawin, ukint-d les jeunes filles. Aya, mecki ccḍeḥ dderdiḥ. Ah, tukim-d akk, ah. Ah, tukim-d akk, a ddin Ṛebbi-nwen, ah. Ah, ya xeṣṣar-iw ma kunwi d lɛibad. Ṣafi, baq, baq, baq. Akka i d-ttakim. Akka i d-ttakim lɛeṣṣan. Akka ula tekkes l'angoisse, akka i tḥellum, akka i tceffum. D tagi i d aceffi-nni i teqqarem, kunwi tceffum. Ṣafi, tettuɣalem ara d lɛibad, alamma yella dombra qerba qerba, dombra qerḥa, dombra qerṭa qerṭa, ḥa, dombra qerba, d wagi, akkagi kan i tceffum, akka i d-ttakim. Ya ddin Ṛebbi. D ayen yellan. Ulac, irṣaṣ massen, irṣaṣ. Wallah, ma tuqeɛ-iten-id. Acḥal n rṣaṣ iɛeddan? 138 morts. Wallah, ma slan akk. Ttun. Ad ṭṭsen, c'est bon. Ad ttun. Iddur. Iddur braq, rbaq. Ɛdin ad d-akin. Eh ben, profiti tura, nesɛedda les messages, sdum braq, rbaq, rbaq, akit d Leqbayel, wa acu i ken-yettaɣen, wa acu ara iɛeddin fell-awen, wa mazal, u mazal, u mazal, ɣiwalut, akit d Leqbayel, da ḥalala, yuli wass, ṣbaḥ lxir, yuli wass, ṣbaḥ, yu, yu, yu. D ṣṣeḥ ay atmaten neɣ d lekdeb? Xam iqewqawen, awal-iw ar da, ḥemmleɣ-ken aṭas.